Ydy pawb yn iawn? Mae'n eloithio sanaiod am fy meni. Efallai gnochith y bach o synwydd o fe. Ler yn union, a dyn ni. Dim syniad. Mae'r llun edrych yn eitha cyfarwydd. 1 munud, o'n i'n chwarae game PlayStation, o'n i a fi'n lladd y ddrai goch na. A munud wedyn... Be ti'n trio dweud? Ein bod ni yn y teledu? Yn y teledu. Waw! Nac ydi, dydy ddim yn waw o gwbl. Sut ddari ni gyrraedd yma? Wn i ddim. Dy di ydi e? Y fi? Ie, os fysa ti ddim wedi pwyso'r bottom yna. Dwedodd nain ma, dyna fas yn digwydd. Be? Nalla sa'n llygau ni'n troi'n sgwar, neu fasa'r teledu yn ein llyncu ni. Ie wel, dydy nain ddim hanner call. Na, dydy hi ddim. Ydy mae hi, mae'n siarad gyda'r gath a mae hi'n bwyd y cornflakes i sopau bob nos. Dydy hynna ddim gwneud danes yn bonkers? Mae pawb yn gwybod taw amser brecwast yma rwy'n fod i fwyd y cornflakes. Mae hi'n digon fe i gwarcho ni pan mae rieni ni i ffwrdd. Dwi ti ddim yn coen a pryd hynny a chael sylw i gyd o wastad yn gada mwy fel gacen. Wanewch chi'ch dau roi gora ffreio yma? Be, dechreuol? Dim boes gen i poi dechreuol, dydy gwaed i'r ein gilydd ddim yn mynd i helpu ni nawr. O, mi fason ni medru gwneud gyda darn o gacen nawr. Cai hi, bogi mawr! Mo dweud oedden ni? Be ydyn ni'n mynd yn y nawr te? Edrychwch, dyna nain! Naid llan! Naid llan! Nain! Help! Mi rhaid i'r istec ar y teledu! Dim pwynt i weifio arni. Pam? Mae mam wedi tynnu'n hearing aid ti. Mae'n ar y bwlra fyna. Dim pwynt i wneud hynna chwaith. Pam? Dydy hi ddim yn gwisgo i sbectol. Y clown, mae hi'n darllen yslam heb nhw. Edrych, mae'r sbectol ar y bwrdd. Wel, be di pwynt cael teledu mlaen, os nad ydy hi'n gallu gweld na chlywed dim? Mae'n gwmni iddi meddu hi. Dwi jyst ddim yn diod hen bobl. Dydy hynny ddim yn... Dydy hynny ddim yn hoffi'r lle yma. Gawn ni fynd o fel, please? Babi. Allai ddim aros fan hyn am byth. Gen i werth piano am 6, a dydw i ddim wedi gwneud fwy cartref eto. Mae'n rhaid fod rhyw ffordd o ddianc o lle yma. Ti wastad yn dweud, mae ti ydy'r person gorau yn chwarae gym yma. Ie, ti dweud fod ti wedi cyrraedd lefel 8 ers hydwydd. Wel, mi ydw i. Joen o weithiau. Wel, mi ellid i ddweud wrthym sut i adael y lefel am y fethu. Dyr ymlaen, dweud wrthym ni. Wel, falle modd i ddim wedi bod quite more honest gyda chi. Be? Falle modd i wedi dweud ambell chi gelwydd bachwyn wrthoch chi. Ambell chi gelwydd? Wel, ddim quite wedi cyrraedd lefel 8. Eto, Y gwir. 2. Lefel 2. Fedr ddim credu hyn! Ti'n gymaint o! Alright, sdim eisiau gweithio. Pam dweud fashion beth? Eisiau chi fel ydym mod i'n glyfo? A ti'n dweud fod nain yn bonkers. Sorry. Dwi'n really sorry. O be neu ddeir ydyn ni'n mynd i wneud nawr te? Hei! Edrych at y nain! Mae hi'n mynd am y bwrdd! Ac mae hi'n rhoi sbectol ymlaen. Go back! Dyna'n dy flaen, nain bach! Na i ddim galw di nain y bonkers beth eto.